23, siqala kuvesi 32. Ke kaloku baberhola nabanye abangababambi bebabini, bengabenzi bobubi, beya kubulawa kunye naye. Bathi ke bakufika kwindawo le kuthiwa Lukhakhayi, bambethelele emnqamlezweni khona apho, kwanabenzi bobubi abo, omnye ngasekunene, omnye ngasekhohlo. Wathi ke uYesu, Bawo, baxolele, kuba abayazi into abayenzayo. Bathi ke besabelana ngeengubo zakhe, benza amaqashiso. Amen. Hallelujah. Mandithathe ithuba ndiqale nje ngozibuyisela empilweni wonke. Hallelujah. Amen. UYesu Kristu uthetha amazwi esithi bawo baxolele ngokuba into abayenzayo abayazi. Lamazwi uYesu Kristu awathethayo abonakalisa ingxaki. Ikhona ingxaki. uYesu Kristu ukubethelelwa emnqamlezweni kwakhe kuchaza ingxaki. Ikhona ingxaki, ingxaki isekuqalekeni apho izinto zamoshakala khona. Unaso isizathu sokuba eze, isizathu sokuba eze yinto eyenzeka ekuqaleni. Xa sifunda incwadi yeGenesis siyasixelela uThixo uba wahlala phantsi. Haleluya. Wahlala phantsi uThixo wadala zonke izinto. Haleluya. Wathi ngesuku lesithandathu wathi masidale umntu ngokomfanekiso wethu. Umntu wayefana twatse ncakasa noThixo. Kwangekho mahluko phakathi komntu noThixo. Masimdale umntu ngokomfanekiso wethu. Uthi uThixo uBawo, uThixo uNyana, uThixo uMoya oyiNgcwele, umntu wayetwatse njengoThixo. Haleluya. Yaqala ingxaki. Haleluya. Kwabakho ingxaki. Nantsi ke le ngxaki. Phaa kwincwadi kaGenesis kuchapter 2 ndifuna nje ukufunda kuqala phaa kuvesi 15. UYehova uThixo wamthabatha umntu wambeka emyezweni we-Edeni ukuba awusebenze awugcine. 16. UYehova uThixo wamwisela umntu umthetho esithi yonke imithi yomyezo ungayidla uyidle, ke wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungawudli, kuba mhlana uthe wawudla uyakufa. Mhlana uthe wawudla umthi lo usemyezweni uyakufa. Mhlana wawudla, satsho sangena isono, kwangena isono, zamoshakala izinto. Umntu akabi nguye laa mntu wayedalwe nguThixo, ofana noThixo uBawo, ofana noThixo uYesu, efana noMoya oyiNgcwele. Zajika izinto, akabi nabo ubukhosi, kuba umntu ufana noThixo waba nobukhosi. Xa sifunda iBhayibhile iyasixelela ukuthi uThixo wathatha zonke izinto wazisa uAdam, kuba uAdam ebene-idea kaThixo, ebenguThixo, wazithiya zonke izinto, wathi ingonyama le kuyingonyama, yathatha le. Haleluya. Konakala ngenxa yesono. UThixo akakwazi ukuresta ngoba kukho isono, singenile isono emntwini, singenile isono emntwini amenze wafana ncakasana naye. Ngokuba esona umtyholi, uThixo zange ayenze le nto ayenzela abantu. Zange athi uThixo bawubaxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Kuba abantu bebeyazi into abayenzayo xa besenza isono. Bayasuka kuThixo, ubukhosi buyasuka, kuyayeka umntu ufana noThixo uBawo, uThixo uYesu, uThixo uMoya oyiNgcwele, kuyaphela, ungabi safana naye emkuThixo, kufika ukufa. Haleluya. Ngenxa yesono kwangena isono. Haleluya, haleluya. UThixo wazama amacebo, sambona esiya kwaMoses. Haleluya. Ngenxa yesono kukho indawo ethi wahla uThixo wathi, ndiza kuhla Moses, xelela abantu bazilungiselele, ngoba mna ndinguJehova, ndiza kwehla. Mabazilungiselele abantu ngenxa yesono. Ayikho into uYesu ebeyozoyenza ebezodinga umsebenzi kamtholi sisono, ngoba umntu owenza isono ungumntana kamtholi, akananyani umntu owenza isono. Haleluya. Umntu owenza isono akananyani, akanatata. Tatakhe ngumtyholi, wayelixoki, kude kuthiwa utshintsha nendlela yokuthetha xa sele xoka, unamaqhinga, umtyholi. UThixo uzobuyekisa umntu ezomnika ubukhosi ngoYesu Kristu, ngokubethelelwa kaYesu Kristu emnqamlezweni. Uthi bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Namhlanje uYesu uthetha nam, uthetha nabantu behlabathi, nawe uthetha nawe, uyayamkela loo nto. Haleluya. Sangena isono ehlabathini, wafika uThixo wathetha noMoses, wamnika imithetho elishumi, kuba uThixo ezamana nale ndaba yesono, ngokuba umntu akakwazi kuhlala, umntu akakwazi kuphila enesono, akanokwazi ukuhlala ebukhoneni bukaThixo nesono. Bawo baxolele ngokuba abayazi into abayenzayo. Umntu obonayo wona ngoba akayazi into abayenzayo, ukuba benoyazi inyaniso ebengeza phinde one. Umntu owonayo ungenxa yokuba kazinyaniso, akanayo inyaniso, akayazi inyaniso. Bawo baxolele ngoba abayazi into abayenzayo. Uba uyazi into oyenzayo xa usenza isono, ngongasenzi isono. Wazisa unyana wakhe uThixo bazobethelela emnqamlezweni, ezobethelelwa isono. Simbonile kuMoses ngenxa yesono, nalapho uthi baxelele bazilungiselele usuku lwesithathu beze entabeni, ndizabe ndehlile mna ndinguYehova, ndizobayalela umthetho ebafuneka bewugcinile. Indlela yam ndinguThixo, ndinendlela yoba umntu endifuna aphile ngayo. Akuphilwa nje, akuphilwa nje. Uthi into endiyithandayo ngoThixo, uthi baxelele, uyamqonqodisa uMoses, uthi baxelele bangayibambi intaba yam, bangoyami, nenkomo ethe yoyama iyafa, ngoba ndinguThixo. Into ebangela laa nto, abantu banesono. Ebukhoneni bukaThixo awunokwazi ukungena unesono, ngenxa yesono. Ayikho ngenxa yenye into, bembethelela nje ngenxa yesono. Ungayazi inyaniso, abananyaniso abantu, abayazi inyaniso. Bambethelela uYesu emnqamlezweni, bawo baxolele ngokuba into abayenzayo abayazi. Isono, isono uThixo into angayifuni ukuchitha, uhle ngenxa yesono. Kwangadingeki uThixo, kwangadingeki athi umunyana wakhe bazofela azobethelelwa emnqamlezweni. Wayengadingeki ngaphambili ekuqaleni, apho wayedale umntu wafana naye, wayengadingeki uYesu Kristu, kodwa uzodingeka ngenxa yesono esenziwe ngumntu. Malibonke igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Ndicela nje ureferensa apha. Haleluya, malibonke igama lenkosi. Amen. Uthi ke kwincwadi kaIsaya u53 nje ukungqinela nento ndiyithethayo, u53 phaa kuverse 5, kanti yena uhlatywe ngenxa yezikreqo zethu, ebephe emnqamlezweni ngenxa yezono zethu, ukreqo lwethu, watyunyuzwa ngenxa yezono zethu ezigwenxa, ubetho lokuba sibe noxolo thina lube luphezu kwakhe, siphiliswe ngemivumba yakhe. Bethelelwe ngenxa yesono. Nabo bebembethelele bebengayazi ngenxa yesono, kuba uYesu Kristu uprofetiwe wayezokwenza exactly laa nto. Lalungekho kwa aba bambethelelayo, bazabambethelele izono zabo ngesebenazo nangoku, ngebesesonweni ngaphandle kukaYesu. Uthi ke phaa kuvesi 12, ngako oko ndiya kumahlulela isahlulo nabakhulu alabe nabanegunya ixhoba, ngethuba lokuba ewuminyele ekufeni umphefumlo wakhe, wavuma ukubalelwa kuba eqi, akubona kuba usithabathile phezu kwakhe isono sabaninzi, ebathandazela abakreqi. Ivela phaa le ndawo, wa-interceda. Sasingekayilwa, kuthiwa siyilelwe, sithe sesesiswini sooma bethu, sabe sesesonweni, siyilelwe esonweni. UThixo wabefuna ubulungisa. Kuthiwa apha wathandaza uYesu ngenxa yesono, ngenxa yemeko abantu abakuyo abangayaziyo inyaniso. Wathi bawo baxolele ngokuba abayazi into abayenzayo. Ngenxa yesono. Umntu wenza isono wenza into akayaziyo, akayazi into ayenzayo, umntu wenza isono. UThixo wabonakalisa uYesu ukuthi azothatha izono, asuse isono emntwini. Ukubethelelwa kwakhe kwakubethelelwa umntu, kuthathwa isono emntwini, sabethelelwa kuye, kwathiwa unesono, wathatha wasithatha isono sakho, sabethelelwa pha emnqamlezweni ngenxa yesono. Xa sendigqibezela, funa nje ureferensa. Haleluya, haleluya, mabonke igama lenkosi. Phaa kwincwadi kaYohane wokuqala ndizafunda uchapter 3 uverse 4. Bonke abasenzayo isono benza ngokuchasene nomthetho, sona isono sikukuchasana nomthetho. Niyazi ke ukuba yena wabonakaliswa ukuze azithwale azisuse izono zethu, kananjalo akukho sono kuye. Ukubonakaliswa kwakhe, la mazwi wathethayo pha emnqamlezweni, yonke laa nto yenzekayo emnqamlezweni, ukubethelelwa kwakhe kungenxa yesono. Uthi ubonakaliswe ukuze athathe isono sethu, athathe isono sehlabathi, ezodistroya umsebenzi kamtyholi, ezomilisela ubukhosi bakhe kwakhona emntwini. Ngoba uYesu Kristu ufuna ubukhosi bakhe emntwini, ufuna ubonakala emntwini, wazosithatha isono sethu. Bawo baxolele ngokuba into abayenzayo abayazi. Umntu owonayo akayazi into ayenzayo. Baxolele ke ngoko bawo, ngoba mna uthi Yesu Kristu uzele uzokwenza loo nto to destroy umsebenzi kamtyholi wesono. Yeyona nto ayizeleyo leyo, yokuba asuse isono, ngokuba eyona nto ibangela umntu abe wohlukene noThixo ngenxa yesono. Ayikho engekho ngenxa yesono. Uzungadli emthini, wadla emthini, satsho sangena isono. uYesu Kristu ebezele loo nto, wabonakaliselwa loo nto. Uthi ke ngoku baxolele Thixo ngoba bayazi into abayenzayo. Isono senziwa ngumntu ongayazi into, akayazi into ayenzayo. Umntu owenza isono akayazi into ayenzayo. Umntu owenza isono, uba unoyazi isono uba senza ntoni kuwe, ungonosenza isono. Uba usazi isono uba sinjani kuThixo, ungonosenza isono. Bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo.